Is dóilm gur thosaim mé le IMRAM an cheadmhbliain go raibh IMRAM an bhí me páirteach sa chéad imeacht mar scríbhneoir agus churmáin spéis an éile hí me gur rud ag an úr an gro siad géirí hecht ionid éagsúla agus bailí nua le rudaí a chur a láthair agus mar sin agus dhearmén spéise bhí agam agus chéad rud eile bhí me ar choiste na bliana ina dhé sin agus go luú ina dhé sin ar orm dul sa chaithir agus tá mé an ó hin agus buine man taine bheas tugann sé deis castáil le scríbhneoirí de gach cineal le léthirí de gach cineal spragan si mé le leor a leo de riire agus sin an sproch a bhí le IMRAM an cheadla riú ná tiiliú daoine a bhallú a drá na leor. Cundar an rudaí a thosaimid dhéanú stáilm trí bhliain ó hin don cheadúr thurmid tús leis an éile le ihe ómóis agus an smíú a tíú hir de sin ná duine éigen go bhfuil héal caite igína ag chur litríocht na Gaeilge an tosaí. Agus an cheadmbliain go raibh seoigin bhí ihe agin do Fadra go Snodí níthe. An cheadmbliain go raibh seoigin bhí ihe agin do Mhaire Wacatí agus bhí anaithe an sin. Agus is máscan de scríbhneoirí eile agus ceoltóirí ag teacht a láthair in ómos don duine. Agus dírí chomáid sin leis an cheadmbliain sin gur thacramid sé a agrú a ríist rudidir in an nuirí agus bhí ihe agin do Fadra go Snodí agus ríist go leor in a chas siúd go leor den na scríbhneoirí go raibh sé héin treis 60 le hard na blianta ó bhain sé coscéim agus gan dóid a chláán héin agus go leor ceoltóirí eile hánig siad a láthair chomáid. Agus an líana is fáilteoir eile mar a Harlíonn sé ní gá gur fáilteoir a bhin an éair ach an Monsignor Padre go Fianachta go bhfuil ceann fér deanta igi ar an méid sin dóine mar áilteoirle leis an sagart mar scríbhneoir é héin mar acadúil mar duine a spragan scríbhneoirí eile go háire géiríonn is le roinnt blianta nuas. Agus mar ghuine a bhí a gceannas agus a chur tús agus dearú le aistrachan ar an bhíbla rud dearhan gúilte ar an chloch smó ar a fáidirín mar a deartha de méid sé caint ach far lán coideachta é agus mar sinnda thuimiid sé agus díirmid ar an mó ceadóginn a léidí seo de rud a dhéanú ina anóir agus bhí sé brasáasta agus dá bhhair sin coid na fillí is mó go mbíonn sé héin ag plé leo le tamlín a nuas nula ní gcónal Uncle Padre go tamdaí siúd tá nula le bheith ag léo ar an ihe sin tá roinnt fillí eile bhí páirteach a geardlan fad tearmach mar a deartha sa ddíseart sa daingan Donal mac a tíhí bridge ní mhórain tá mé go daoine agal machchad is dúharna chun rud má chóramach beidir go ranóma ar le bheith cinse. Nula ní gcónal bridge ní mhórain Donal mac a tíhí Catí ní Ealaíon taigú dúchláine Padrú Húlaí agus sin tá ceoltóirí a rís buinteach le cíirí Seosafín Bheigli Steve Cooney ag John Chonlachan le Seosafín ón daignan an pibre. Agus is daoine éadlaigh agus bhfuil aichne waith ag an Monsignor ó Fianachta ortha agus is éis ceúú a más cardide atá gceist leis an níhe sin dríire. Agus sin rud a bhíogann go ddíise. Agus is bailach deas é le tús a chur le hibachtaí na seachtaine bí seachtain na déchláán na péir a tugann am líana de grábínte níos fuidir na seachtain. So sin ceann na príomh imachtaí agus tá sé ar siúil an chéad den éile nach so be daoine ag teachtain dearú seachne tá an dá dearú seachne clúdatha agin so do bhaoine nach mína maiile clí rich na seachne hacramid ar chuid den na himachtaí go másúil a gin go maithe siad slua réasúnta ar siúil an dá dearú seachne agus sin an chéad cinnacha níthe ómas don Monsignor ó Fianachta. Well, an tionachar a bhhaiclinn a bheith agin ar ghuioine ná go spragad sé daoine le leor a cheannach agus a léo. Sin an fá gúil me John. Mar bíonn sé fíor-dhheachar pibliacht chearta ail do leor Gaeilge snamáin ar fad na nuachtainn radio televíse agus mar sin dá.
is dóilm gúil rudaí nós féiltí litríochta. Malann sé daoine freistalm héanaar gComhairle agus rudaí gathangtha. Agus malann sé daoine, agus is minic go mbeithe an láthair ag éisteach le duine ag léamh sleachtas, uorscéalna, gearscéalna, filiocht. Agus béidir duine ag an gró aim an duine ná séthar an duine is clisteagad ach nach raibh sí léite, agus go spragu an léthúireacht tú le dul ag dearann na híthe agus coipt an leor cheannach agus deanamid íireacht a bheith cinse gach éon ceann den himachtaí go mbíonn leor leis na daoine atá ag chur rudaí a láthair an oíche fáil agus díal. Ní ddíreach an leor atá beidir uair nua ach leor leo ag dul siar móide leor le daoine eile. So le daoine is spragu a drá na litríochta mar tá meidir fad leisciúil agus ma aon daoine is dóilm go litríocht na Gaeilge ar chaidean chomhaird sin, ma aon daoine blaisiú bug den rud atá fáil go spraga sé éiad ach sé an deachratatán ná an blaisiú bug sin a thuirtstáibh agus tá IMRAM le bailí tairnteacha agus móna chur a láthair úra a aimsiú leis an ihe dhéanamh tairnteach do gine mar ihe híimsaíochta ach is tí ina lár agus is tí lár gach éon ceannach sé litríocht na Gaeilge an rud tá géirí a chur chantasaí agus bhfuil súlagin go mó an teachta láthair thó maith agus thó snáasta agus thó tairnteach sin go mbeidh sé deacair ar gine imacht gan ar a léad leor amháin ag buint leis an ihe a thuirt leis na léthe amháile.